Егор Борисов бүгүн Горнай улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр олорор дьиэлэрин условияларын көрдө, интернат олохтоохторун үлэһиттэрин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, үлэ-хамнас куһаҕана суохтук барарын бэлиэтээтэ. Дьиэлэрин-уоттарын кэҥэттэр, баҕа санаалаахтарын иһиттэ олорон балаһыанньа атын улуустарга ордук мөлтөҕүн онон бастатан туран онно болҕомто ууруллуоҕа диэтэ. Салгыы хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программа чэрчитинэн тутуллубут 38 кварталга сырытта. Ыытыллыбыт үлэни көрөн-истэн баран, дьон олоро сынньалаҥ условиятын тупсарыыга улахан болҕомтону ууралларыгар сорудахтаата. Бу кэннэ предприниматель Степан Винтоняк салайааччылаах Горный Инвест тутуунан суолга өҥөнү оҥоруунан дьарыктанар хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ сылдьан үлэ-хамнас хаамыытын билистэ. Конечно, үлэ тэтимин таһынан еще качестволаах буолуохтаах. Ол иһин качество вопростарыгар уонна особенно благоустройство вопростарыгар болҕомто ууруллуохтааҕын туһунан тутааччыларга бэйэм санаабын эттим. Кини манна ада сол тутуунан эрэ транспортнар буолбакка суол федеральнай суолгаларга буолан суол сервиһинэн дьарыктаныы, транспорт сервиһинэн дьарыктаныыга онно бэйэтэ ханаалардаах, онно биир түрүттэн көмө оҥорор наада буолсу диэн ити туһааннаах министерстволарга эмиэ дьаһал барыа. Егор Борисов бу дьыл атырдьахын онус күнүнээҕи ыйааҕынан республикаҕа 2015-2017 сылларга Саха Республикатыгар үлэ условиятын тупсарыыга уонна үлэ харыстабылыгар туһуламмыт барыллааһын программата бигэргэннэ. Программа сөптөөх үлэлиир условияны тэрийиигэ уонна үлэ кэмигэр дэҥ-оһол тахсыытын профессиональнай ыарыыны аччатыыга туһуланар сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Кэнники кэмҥэ үлэ харыстабылыгар ирдэбил кытаатан сокуон хараҕар сөп түбэһэр быраабыла элбэх. Коллективнай дуогабары түһэрсии, сэрэхтээх буолууга өйдөтөр, сырдатар тэрээһин анал таҥаһынан-сабынан хааччыйыыга тиийэ, барыта үлэлииргэ сөптөөх условияны олохтооһуҥҥа киирэр. Ити эрээри сыыһа-халты, итэҕэс-быһаҕас аҕыйах буолбатах. Аҥардас бу 217 статья үлэ кодексата сурулла сылдьар бу биэһантан үөһэ үлэһиттээх буоллаҕына босхоломмут үлэ специалиһа баар буолуохтаах. Ону тэрилтэлэргэ, үксүлэригэр тутуһуллубат. Хотя бы эппиэттиир үлэһит баар буолуохтаах этэ. Оннуттан инструкциялар, простой инструкциялар дааҕылларыгар туора дьэ дэҥ оһол таҕыстаҕына биирдэ дьэ бабаттиэннэр дьэ докумуоннарын өрө үөһэ тардаллар. Ирдэбил чуолкайдык толоруллубатыттан сиэттэрэн үлэ кэмигэр араас дэҥ-оһол түбэлтэтэ аҕыйаабат. Сыллата 500-тэн тахса киһи үлэлии сылдьан араастаан эчэйэр. Уопсайынан күн бүгүн республикаҕа 380 тыһыынча киһи тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаҕына, итинтэн түөрдэн бырыһыана кутталлаах уонна буортулаах үлэҕэ сылдьар. Бу профессиональнай ыарыы үөскүүрүгэр сүрүн төрүөтүнэн буолар. Сыл аайы биһиэхэ бу профессиональнай ыарыынан сыл аайы сүүс отучча киһи тахха турар. Итиннэ буолла основном туох промышленный район үлэһиттэр тахсаллар иннэ в первую очередь Якутуголь. Онно буоллаҕына ити основном туохха массыынаҕа улахан массыынаҕа үлэлиир дьоннор үксэ профессиональный ыарыынан ыалдьаллар уонна ити авиация дьонноро үксэ ыалдьаллар уонна ити АЛРОСАттан эмиэ маннык профессиональнай ыарыылаах докторга тахса турар. Үлэлииргэ, хамсыырга сөптөөх условияны олохтуур туһуттан республикаҕа барыллааһын программата бигэргэннэ. Туһааннаах государственнай тосхол 2017 сылга диэри суоттанан оҥоһулунна. Докумуон үлэ харыстабылыгар болҕомтону өссө күүһүрдэр уонна үлэ биэрээччи эппиэтинэһин үрдэтэр ис хоһоонноох. Ол быһыытынан хас биирдии үлэ миэстэтигэр сыанабыл оҥоһуллан, үлэлиир условия хайдаҕа чуолкайдык быһаарыллыахтаах. Холобура, кини тэрилтэтигэр 100 үлэ миэстэлээх буоллаҕына, ол 100 үлэ миэстэтэ 100 хас биирдии үлэ миэстэтэ сыанабылы барыахтаах. Ол аата хас үлэ миэстэлээх да оччо сыанабылы оҥоруохтаах. Үлэ миэстэтигэр сыанабылы идэтийбит тэрилтэлэр быһыахтаахтар. Бэлиэтиир буоллахха, итинник соругу толорор бырааптаах республикаҕа билигин түөрт-биэс эрэ тэрилтэ баар. Маныаха үлэ биэрээччи итиэннэ сыанабылы ыытар тэрилтэлэр дэҥ-оһол тахсар түгэнигэр сокуон иннигэр эппиэтинэһи тэҥинэн сүгэллэр. Ити программаҕа ыйыллар тустаах министерстволар бэйэлэрин государственнай программаларын хаччытын суотугар оҥоруохтаахтар. Ол иһин буоллаҕына программа анал туспа бюджекка туга суох, ороскуота суох. Ол аата буоллаҕына хас биирдии государственнай программа хас биирдии министерство дуу, комитет дуу ылынар эбит буоллаҕына кини бэйэтин программатыгар анал туспа подпрограмма ылыныахтаах. Ол онно хаччытын эмиэ быһа холоон ыйыахтаах. Билигин республикаҕа 30 тыһыынча тэрилтэ баар буоллаҕына, итинтэн 98 бырыһыана 2 тыһыынча. 18 сылга диэри үлэ условиятыгар анал сыанабылы ылбыт буолуохтаах. Дьэ ол түмүгүнэн доруобуйаҕа охсуулаах, кутталлаах үлэҕэ сылдьар киһи ахсаана 5 тыһыынчанан аҕыйахтаах. Итиэннэ 39 тыһыынчаттан тахса үлэ миэстэтэ, условията тупсарыллыахтаах. Екатерина Моссова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр социальнай суолталаах тутуу үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Сынньанар уонна чэбдигирдэр киин итиэннэ 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын икки мэндимэннээх саҥа тутууларыгар биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. 1905 сыллаахха тутуллубут Кэнтик нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ эргэрэн хаарбах туруктанан, олохтоох нэһилиэнньэ ахсаана сылын ахсын элбии да турарынан сибээстээн, үтүө дьыала чэрчитинэн 120 миэстэлээх 700 квадратнай иэннээх саҥа дьиэтин тутуутугар билиҥҥи кэмҥэ ис-тас үлэтэ бара турар. Онно ЗАГСабыт киириэхтээх, библиотекабыт киириэхтээх, бильярднайдаах, тустуу, туох. Олорон посадочнай миэстэтэ 120, 700 квадратнай метрэлээх объемнаах. Нэһилиэк сынньанар уонна чэбдигэрдэр киинин түннүктэрин туруорууга Дьокуускай куораттан Центр окон маастардара ылсарын үлэлииллэр. Ну, у нас получается 10 дней по договору. Ну, попытаемся дней за 7 закончить. Маны тэҥэ Кэнтик нэһилиэгин биир улахан тутуутунан 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын саҥа иккитэстээх таас дьиэтэ буолар. Быйыл водной ыла хайаан да киириэхтээх. Онто үлэ бара турар, материаллара барыта кэлэ тураллар. Таас билигин үлэлии турар десаппыт 5 миэстэлээх, онтон 75 миэстэлээх оҕобут ахсаана очередностпыт барыта ликвидацияланыахта. Олохтоох дьаһалта Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствота олохтоох нэһилиэнньэ инициативатын өйүүр граныгар хапсан, Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт олохтоох нэһилиэнньэ улахан сүдү суолталаах Кыайыы скверин тутуутун саҕалаан, алтынньы ый 13 күнүгэр арыйар былааннаахтар. Кыттыбыт дьоннор ааттара киирбэккэ хаалбыттар, сэрии толоонугар охтубут эрэ дьоннор киирэ сылдьаллар. Ол иһин быйылгыбытыгар буоллаҕына 128 сэрии толоонугар охтубут дьоннор, 63 киһи сэриигэ кыттыбыттар уонна 107 үлэ трудовой фронугар үлэлэспит дьоннор ааттара киирэн биэриэхтэрэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Нам улуһун Арбыныгар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир 105 төбө ынах сүөһүнү тутар хотон тутулла турар салгыы Ньургуяна Романова кэпсиир. Быйыл Арбын нэһилиэгэр олох-дьаһах тутуу хаамыытынан тахсыылаах сыл буолла. Оннук биир бэлиэ хамсааһынынан дьиэ кэргэн фермаларын сайыннарыыга туһуламмыт өйөбүл быһыытынан бэриллэр граны биэс саҕалааччы фермер, ону тэҥэ биир дьиэ кэргэн фермера ылла. Бу начинающий фермердэрим агрокластерга киирэннэр 25 ыанар ынах Ол эбэтэр кинилэр бары гран ыллылар, мөлүйүөн 390 тыһыынчалаах. Онтуйдарар ол сүөһүлэрин ылыахтаахтар уонна бу мин бэйэм дьаһалтам өттүттэн встречнай көмөм диэн софинансированием диэн бу начинающий фермердэргэ 105 төбөлөөх коровник тутан биэртэ. Бу улахан тутууга ыччат политикатын министерствотын иһинэн тэриллибит тутуу этэрээтин 20 ыччата кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Тутуу матырыйаалынан аһы-үөлү, олорор сири нэһилиэк дьаһалтата хааччыйан, уолаттар үлэлэрэ тахсыылаах. Строитель идэлээх Егор Федулов бэһис сылын прорабтыыр уопуттаах үлэһит. Туалеттара, душтара үлэлэрин кэнниттэн суунан тараанан барар сирдэрин бу тута сылдьабыт пока. Онтон бу уһуна 82 метрэлээх хотон буолар. Онно 100 ынах биэһин борооску турукта. Агрокластер систематын биир көдьүүстээх өрүтүнэн кластерга кыттар дьиэ кэргэҥҥэ субсидия көрүллэн, эдэр ыал саҥа дьиэ тутуутун түбүгэр сылдьаллар. Итиэннэ кэлэр кыстыкка бэлэмнэнии үлэтэ былааннаахтык бара турар. Сайыммыт да бүтэрэ чугаһаата, отко диэми барокко, бары күйүөккө анньан оттуу сылдьабыт. Онно бу техникаларбыт алдьананнар таххан көрөргүт курдук бу ремоннан сылдьабыт. Бу ардах аллаан куһаан кэмигэр. Онон бу агрокластербыт диэн биһи бары бу биһиэн ыытарын акка хайаам диэн былааннаахпыт, үбү биэстии нахтаа буолуохтаахпыт быйыл. Республикабыт итэҕэйэн грант биэрэн онон үллэһэ хамсаарабы сылдьабыт. Алтынньы ый ортото үлэҕэ киириэхтээх хотон саҥа үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир технологиянан толору хааччыллыылаах буолуоҕа. Саҥа хотон үлэҕэ киириитэ кластер кыттыылаахтарын дьиэнэн хааччыйыы тыа сиригэр кэлим сайдыы олоххо киирэрин бэлиэтэ. Юргиана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Дьокуускайга култуура уонна сынньалаҥ паарката тэриллибитэ үбүлүөйдээх оҕуһун сылын билиити тэрээһиннэр буола тураллар. Пааркатын чодо 135 сыллаахха культ база диэн ааттанан тэриллибит. Аһыллыытын Саха сирин комсомолун 15 сылын билиитир кэмҥэ сөп түбэһиннэрбиттэр. Ол саҕана 1 гектар сиргэ үлэтин саҕалаабыт сынньалаҥ киинэ Билигин 110 гектар иэннээх сиринэн тэнийэн сытар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тэрилтэ аҕыһуонча үлэһиттээх, 24 муниципальнай итиэннэ сүүрбэччэ чааһынай аттракцион үлэлиир. Оттон бу күннэргэ култуура уонна сынньалаҥ паарката атырдьах ыйын 23 күнүгэр диэри куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар оҕо аймахха үгүс тэрээһини ыытар. Күн ахсын биһиэхэ мероприятиелар бара тураллар. Күн ахсын биһи мероприятиеларбыт маскараднай шествиеттэн саҕаланан оҕолор оонньуур. Веселые аниматоры летний сценаҕа барар, күн ахсын биһиэхэ оркестр, духовой оркестр оонньуур, элбэх концерттэр булаллар. Бу сырда Москваттан Европа чемпиона Василий Егоров эрчийээччитэ Россия үтүөлээх тренера Артур Пахомовы кытта Дьокуускайга көтөн кэллилэр. Кинилэри биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Модун түөһүгэр көмүс мэтээли илинэн боксаҕа бэйэтин ыйааныгар кыайыы көтөллөөх Василий Егоровы спорт миниистирэ Михаил Гуляев уонна чугас аймахтара, доҕотторо уруйдаан-айхаллаан үөрэн-көтөн көрүстүлэр. Бокса көрүҥүгэр уһулуччу дьоҕурдаах спортсмен Василий бэйэтэ этэринэн, Болгарияҕа ыытыллыбыт Европа чемпионатыгар финалга тахсан, утарылаһааччытын Британияттан Харви Хорнамы 3-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайан чемпион үрдүк аатын ылбыт. Хаамай күүстээх улахан үчүгэй уровеннаах англичанин этэ финалга. Кини ол түөрт бойдаабыта барыта миин кытааҕан туран. Ол мин иннинэ үс, үс бойдарын эмиэ барыларын 3-0 кыайбыта. Финалга бэтим баҕар табыллыбата дуу, баҕар баҕар мен үчүгэйдик киирсибитим буолуо кини. Тамахталбын тириэрдиэм этэ киммиэхэ бу кыайыыны кыайбыппар киммиэхэ көмөлөспүт дьоҥҥо сахам симэ олохтоохторугар сахам норуотугар барытыгар уонна бу кыайыыбын аныыбын. Василий иллэрээ сыл Хабаровскайга буолбут бокса чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэтээлгэ тиксибитэ. Онтон былырыын иккис тыын ылан Ростов-на-Дону куоракка Россия чемпионун үрдүк аатын сүкпүтэ. Василий алта сыл устата боксаҕа спорт үтүөлээх маастара Георгий Балакшины иитэн таһаарбыт Россия үтүөлээх тренерэ Артур Пахомов эрчийдэ. Артур Иннокентьевич ити кэм устата дьаныһан туран бу көрүҥҥэ иккис чемпионун иитэн таһаарда. Европа чемпионатыгар бастакы иккис киирсиилэр ыарахаттардаах этилэр. Ол да буоллар биһиги уолбут утарсааччыларын лаппа баһыйан кыайталаата, диэн тренерэ санаатын үллэстэр. Уонна бааса туох да ыарахан сбордар ааста диэххэ наада. Хас биир Арассыыйа регионун тренердэрэ уонна боксердара бары кинини тапаалаа туран кыайа сатыыллар. Сбор бириэмэтигэр татараамма да ылыан сөп, бокса тарбаҕын өлөрүөн сөп, хаабы барыны онно тосуон сөп, травмата бокса травматична был. Бартеттаҥҥа туорааммыт Бу күн правительство иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр пресс-конференция ыытылынна. Манна суруналыыстар Европа чемпионуттан Василий Егоровтан уонна кини тренериттэн кэккэ ыйытыктары биэрдилэр. Түмүккэ бокса федерациятын аатыттан Василийга спорт үтүөлээх маастара, Саха Республикатыгар спорт министрин бастакы солбуйааччы Георгий Балакшин 300 тыһыынча солкуобай суммалаах сертификат туттарда. Ону тэҥэ Россия үтүөлээх тренеригэр Артур Иннокентьевич Пахомовка спорт министерствотын аатыттан 100 тыһыынча солкуобай бэлэх ууннулар. Василий билигин нэдиэлэ курдук сынньанан баран, бу ый 26 күнүгэр Кисловодскай куоракка аан дойду чемпионатын бастакы түһүмэҕэр бэлэмнэнэ барыаҕа. Артур Старостин, Батый Горохов, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Салгыы биэриини Павел Танин ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.